Deputada Maria Teresa Gusmão husu governu instala internet iha aeroportu Nicolau Lobato. Deputada husi bankada PD, Maria Teresa Gusmão, hato'o preokupasaun ne'e iha diskusaun ba orsamentu Ministériu Transporte no Komunikasaun nian iha Parlamentu Nasionál. Reprezentante povu ne'e propoin instalasaun liña internet iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, hodi fasilita vizitante sira halo komunikasaun emerjénsia. Movimentu tama husi liur mai ita-nia rain, no sai husi ba rain seluk, dinámika tebetebes. I dala barak ita-nia ema ne'ebé tama mai, hakarak iha situasaun emerjénsia atu kontaktu família no transporte ka buat seluk, se la iha liña ne'e komunikasaun patina iha ne'ebá. Tanba ne'e husu se bele karik tau wifi ida iha aeroportu Nicolau Lobato tanba VIP sira, baibain protokolu mak trata dokumentus hotu, ne'ebé la sente difikuldades ne'ebé protokolu sira iha aeroportu trata ita-nia dokumentus ba VIP sira. Tanba ne'e mak, kuandu jaringan la di'ak, liña la di'ak, ne'e susar tebetebes atu halo, trata ita-nia dokumentus. Bele katak wifi ho barcode ida ne'ebé ke ho sistema dijitál ne'ebé modernu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun interinu, Gastão de Sousa hateten, Anatel disponibiliza internet iha aeroportu, maibé tenke asegura integrasaun kompletu entre servisu imigrasaun no alfándega, atu sistema internet sai funsiona no seguru. Internet iha aeroportu, sin. Anatel disponibiliza mós internet iha ne'ebá, maibé tenke integrasaun di'ak ida, koordenasaun entre servisus de imigrasaun ho alfándegas para utiliza buat halo di'ak. Se lae ida tau ninian, tau ninian, sei koordena malu para asuntu ida-ne'e mós. Iha diskusaun ne'e, Parlamentu Nasionál aprova orsamentu 2026 ba Ministériu Transporte no Komunikasaun, totál millaun 12 resin. Orsamentu ne'e fó prioridade ba programa transporte, funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál, inklui servisu postais, inkluzaun sosiál, teknolojia de informasaun no komunikasaun, metodolojia no jeofízika. Adriano Verdial, Agostinho da Costa, GMN.